berinisial AA ditetapkan tersangka. Siapa benar ini Syekh ditusuk? Di mana ini? Di Lampung. Mbak. Mana pergi? Bagi duit apa, Mbak? Lu mana? Ya lu gak ngeliat sama nih anak bapak udah ganteng banget ini mau jalan sama cewek. Ya dari terus mau apa? Pergi tinggal pergi. Bagi duit. Cewek butuh duit. Nggak ada duit, kita nggak bisa jajan di sono. Buset, duitmu, duit. Emang gua nanam duit? Enak aja kalau ngomong lu. Lu tahu kerjaan gua. Segala kayu gua kampakin, gua jual di pasar. Ada dapat sepikul, gua jual di pasar. Dapat 2 pikul, gua jual pasar. Ah, jadi jual pasar sih, Bang. Iya, maksud gua jual di pasar. Udah sono tem lu banyak banget, udah sono. Pergi, Bang, duit doang pelit banget lu. Udah pergi. Nih, saya ditusuk nih. Sase. Orang gua mau minta duit, sase lagi. Oh, gua bilang lunjak, amin tuaan. Iya. Jadi gua orang kagak sekolah apa lu? Di sini dulu, apa ini? Bapak nitip rokok. Rokok ya, orang kita minta duit rokok lagi. Itu orang babat tau. Itu kan ada biayanya juga, biar ada 2.000. 2.000. Ya, signatur tuh di Madura beli. Di Madura aja mah buka wae gini juga. Cewek 2.000. Awas kagak dibeliin lo. Bang, ini kembaliannya ya, ambil. Makasih, Bang. Kan. Maaf aja, Bang. Kan. Gua gak bisa apa. Apa? Ini kerjaan ini, kerjaan. Iya. Lah, bapak gua ngaluk mulu. Kok tadi mengoleh? Rasanya anjing banget. Lah, ada 2 orang loh. Makanan gua nih. Deh. Bunyi sih lagi. Ah, gak pakai masker lo bocah. Biar gua yang paranin. Ini makanan gua. Ada sih kerjaan, Pai. Tapi jadi dulu. Astagfirullah. Bertol-tol betul. Ngapa? Kalau sih, Bang. Lah, lagi PSBB, ngapain pada kumpul-kumpul gua tanya? Orang yang kerjaan doang. Karena kerjaan mah pakai telepon aja. Sekarang mah mana canggih, social distancing, cing. Gitu. Lu pulang. Hidung lu. Iya, gua lupa. Gua pulang. Oke, maaf lu. Hah, gua ribet banget. Jalan lagi. Jam berapa ini? Hah. Kesel aja gua sama bapak gua nih. Nyuruh aja rasanya. Pantas di rumah lu lagi. Sial lah kalau lu. Berisik banget. Ah, ngapa sih? Tolong bangun. Telat ini kita. Kata gua mah. Nih, tuh. Ini udah dibuka ini. Ya, orang bisa separuh. Iya, lu ambil batang. Cuma gope doang, batang lagi batang. Buru-buru dapat batang. Udah, dapatnya sama temen lo. Buru-buru dapet, Mbak. Ya elah. No, si Sapang tadi kita disuruh pulang, distancing apa nih? Siapa sih? Siapa? Tahu badan gendut banget lagi. Oh, si Bagong. Bukan, tuh. Gardu. Bayi tapir. Masya Allah. Emang apa dia? Iya, tadi disuruh kita pulang, katanya disuruh pulang. Sancing di karena distancing apa sih namanya itu? Tuh kan. Cewek kita nih kayaknya nelponin. Ah, susah banget lagi. Tuh kan setting mungkin ini. Berisik banget. Udah sono. Halo. Ya elah, Neng. Elah. Putusin lagi gua, Mbak. Tuh, putusin kita nih. Lu sih. Udah cari kerja. Gimana temen lu? Sono. Ah, tinggal ngelamar doang sih udah, tinggal nyatet-nyatet doang. Elah. Udah disuruh cuman tuh si sama bego emang gablok emang. Udah tidak lu minta mancing lu noh, jemang kan enak jemang kerjanya jadi kurir. Iya. Sengaja nyuruh. Lu nggak pakai RPA sih? Lu ngapain situ? Lu ngapain situ coba gue tanya? Mau ke mancing. Kan orangnya di sini. Tentu anaknya nggak pakai PA sih lagi nih. Ngapain lu temen-temen yang kemari? Disuruh baba ini, Cing. Suruh ngapain sama baba lu? Suruh nyari kerjaan, Cing. Ada apa kerjaan ini? Dari kemarin apa tong orang mah kemari? Pas banget. Emang Cing lagi di sini lagi nyariin orang butuh di sono. Besok lu datang aja ya. Besok lu datang nih ke inian. Mana, Cing? Duduk. Minggir. Apa sih lagi? Sebagai social distancing. Lah pada bandel banget sih dibilanginnya. Bang, gua ini jadi patah maksud gua. Kagak, Ganti lu punya anjing gua. Dibilangin pada social distancing. Bener satpam lu. Depak lu. Bandel banget pada dibilangin tadi 2 orang. Sekarang 2 orang lagi. Besok mau berapa orang? Kan lagi PSBB. Sosial di kancing. Bandel banget pada dibilangin lu. Oh. Cepet bener. Lu ngomong? Udah, Pak. Cuman sama ada aja. Kan? Sama aja. Suruh pulang juga gara-gara ada si gendut lagi aja itu. Si Bagong nggak bisa sempet sih. Selalu kayak ini. Puyeng nih kita. Udah besok aja besok nih. Sekarang lu lamaran lu udah ada berapa emang? Banyak, Pak. Nih kita nulis lagi apa emang itu? Lu tulis lagi. Gua ada teman di mana di Celdug apa ya? Ini jadi security, nggak apa-apa kan? Nggak apa-apa, Pak. Intinya kita ya udah pokoknya lu bikin lamaran, ntar gua bantu-bantuin sama temen gua masuk dulu ah. Bikinin lamaran banyak, rezeki mau kemana yang penting kita usaha dulu. Iya, rezeki jangan pakai di ini. Rezeki datangnya dari atas, lu belum tahu. Ah, yang benar. Tahu ah. Saya tungguin nih. Bilangin lu. Wah, bawa pelit banget lu. Pelit. Pelit. Aduh. Lamaran lagi. Ah. Nomor sebatang, gua nyolong nih di baba gua, lumayan nggak punya duit, pengangguran, lumayan ini sembari nulis ngerokok. Mager banget nulis begini. Udah ada komputer, ada warnet, nulis, orang timbang ngeprint doang. Punya babak pelit banget sama duit, tinggal di kemana? Wah, elah, kaget. Udah kerja cepetan. Udah tidur aja, aki-aki lagi. Sik, ngintap, janda lagi ngintip nyuruh gitu. Lah, ngendain begitu. Kata orang pengangguran. Ngomel, ngomel. Macam mana gitu? Oh, enggak gitu. Buset, panjang banget gini. Enak banget begini. Ah, tinggal nungguin dah. Capek banget begini. Udah kelar. Udah kelar belum? Udah, Pak. Awas. Ini lagi nungguin ini. Lah itu sih melong aja. Lah kata Bapak, kita rezeki nggak kemana. Ya kita tungguin. Oh, bener sih lu. Buset, lu sekolah di mana lu? Lagi toh. Kata Bapak tadi sekolah kita di Pohon Bambu. Jangan bikin malu gua apa jadi orang. Pantas aja kagak ada yang mau nerima lu. Ilo kagak nerima. Ya, kemarin aja kita kerja cuma gara-gara PSBB aja nih kita dikeluarin. Aduh ini, aduh bilangin abu-abu begitu lu. Masuk gua agak kemana itu? Apa ya lu usaha dulu, usaha baru. Makanya ngomong sama anak tuh yang jelas. Loh, ayo nih sini, kita perhatiin nih dari atas, katanya rezeki dari atas. Tolol. Rezeki dari atas. Mah kalau sekolah biar bener lu, diajar agama. Kan bapak yang nyuruh. Enggak apa-apa ini mulu. Rezeki dari atas itu lu minta rezeki sama Allah. Bukan langit ini ya, langit lambu. Gue bilangin sedang apa lu? Lempar jadi orang lu. Rezeki dari atas emang. Tuh kan. Tuh. Rezeki tuh dari atas tuh. No, kan burung.